Komisaun B ne'ebé trata asuntu seguransa, defeza, negósiu no mós estranjeiru lamenta tebes ho desizaun tribunál tanba aplika medida koasaun ba membru polísia ho inisiál JLO ne'ebé iha loron domingu liubá uza arma tiru kanek nia feen iha rezidénsia Aimutin. Triste tebes, i husu ba Komandu Jerál PNTL atu fó sansaun ba membru ne'e. Ita espera katak nia tenke responsabilidade krime ne'ebé nia halo. Ida, nia hakarak kilat ne'e sansaun disiplinár, suspende nia ka ou demite nia. Agora, ida tiru kanek ema ne'e, ne'e krime. Nia tenke responsabilidade iha tribunál. Maibé, ha'u lakohi interfere ba tribunál nia desizaun. Triste tebetebes kuandu ohin ha'u lee jornál, tribunál fó de'it medida koasaun ka, ou aprezentasaun periódika. Ida-ne'e triste tebetebes. Tanba sá, ke nia uza kilat hodi tiru nia feen rasik. Mak sansaun ida hanesan ne'e, apalagi mak tiru ema seluk. Entaun, bele fó ona referénsia, fó ona referénsia ba seluk, polísia, oknum seluk ke dehan, uluk A halo hanesan ne'e ba tribunál absolve, ou tribunál fó de'it ke aprezentasaun periódika, ne'e bele enkoraja seluk hodi halo.